Manipuri wari pambi channel puna muku taram noksari Bikram Betal gi wari taramatoi suba tangkak miyam damung lan thoksari mamangi tangkak sing tabi ningbasu channel asigi playlist ta sangsin birga dumak tabi hojik tabi rasi Bikram Betal gi wari taramatoi suba tangkak mapan suba wahang Bikram Aditya su tanna muk uthak takaduna betala do farga makha ta kumtharakle aduga saina sigi manaklom da thuna lakle mado obada betana hai Maharaj kadai danu salibado na hakti rajniti de yamna haisingmani pani atopa wahang amasu haige taw Magadapur kauba laibak ama lairami maduda Birbar kauba ningthaw ama pali laibak aduda Harinaditya kauba inakhunbani pa ama lairami Lalol iti ki thabakan na tawduna mahak sen yamna tali magi masak mataw fazarbi masanupi maming madan sen kaubi amalay mahak ado laigi masagum ningthijay basantari duni ayamba lairang singda khoimuna lahi chupli asiguma matamasida madan sen kaubi nupi masa se mamanabi singaloina na laikon gi bonda chatuna sanari aduga Dharmadatta kauba ina khunba nipa amasu lairami mahakisu masa nipa Somdatta kauba ama lairami Somdatta sumar mapang kharaga koirakpada laigi bon aduda thunglare matam aduda sak phajakhrabi nupi masa ama mata singa loinana lairamba do urure madu hek ubada Somdatta nupi masa adugi fajaba mangana mapukning sumatkhare masa ado khanghauduna apam nungsigi mairi amana puraktuna nikkhare matam aduda mahangna khalli nupi masa se masak fazamali aina mabu luhongduna lawu fangani thajade adubu kaigumbada ishwargi kripana fangjarabadi aihak pokpagi mahi yanba haibado oigani wakhal mayam asina mahak yamna wa khare wana mahak adum mayumda hankhre apam nungsi maisak aduna masa ado isok chokthare ahing ado wakhanna lakhat khiduna mit kakla mikup ama fawbu tumba ya khidre nongale mahak haugatuna mathanta ngarangi laikol aduda satkre ahing adu mahau khrabada nupi masa adusu magi nongmagi mathau lai hekpa numit aduda mathanta hek laklami itha hek thajadana nupi masa adu lakpa hek ubada Somdatana haraubana luton kakhre mahak atangbana sengkhau fangbagumi haiba pramadu gumkhre apamba kalakpana masa adu mayai kakhraduna mahak afufatagi wakhal tawkhidre maram aduna thuna mak changsin khiduna nupi masa adugi makutta hekta pairure aduga tanikpa wahaina vikhya nirakle karigumba vikhya ado hapidrabadi mahak khudak aduda siragani hairakle mataw ado ubada nupi masa aduna hairakhi ibungo mado matik chadaba thabakni namduna aibu dharma manghan biganu Somdatana hairei mase aigi ral nate ibe magi ningthibi saung sada haifet yengbirak mitmai gi tena mahu puraba lil oiduna mado fakhangi indri nungda sikpadagi maisa ado khangjaba ngamdraduna aihak ado fafatra khangdre angaubo huigi pandam gumle lambi chatphum khangdre lamang nakhre nupi masa aduna hairei mahasoi nahak apam langda thuduna nasado ikai ki khangdra male adubu puning santi oibiu ai nafamda wasak sage madudi aigi luhongba numit mangani hek suba aduda ai nanakta soidana laksage adugumba numit aduda ibungogi apamba do naning thungna pangthokpiu adugi tungda ipuroibagi seba fangjage amam angan isor anina saki oihansi haikhiba wa soijaroi nupi masa aduna arepa pukchel amaga loinana akanba wasak laukrabada Somdatta ikai nungsi yana mayumda halakhi nupi masa adu sumayumda chatkre adudagi matam khara lairaga nupi masa ado maga hana nungsinajaba gunakar kauba ina khunbagi masa nipa amaga luhongkhre mapuroibagi yumda thinduna laire matam aduda madan sen magi mamangai gi Somdatta da saklamba wasakado ningsinglakle maduna maram oiduna mapuroibada singnaba laitana mamangai gi haukraba wathok pumnamak tamduna tahalle aduga hairei aihak balatkar kibadagi satta tawrambani hojik karamna wasak ado ngaklugadage ibungona takpiu oktabi oiduna atopa nipa pamana chade ibungona asum taw haina takpiba injagani naya thangai jari nipa aduna nungsina ngarang tal hongliba nupi adugi atingba pukchel ado ubada peladuna hairei ibema nahak haina khiba satya wasak ado ngakpana sengba daramani miyoibana dharmabu chatrabadi amangba leikha taba oirakani aduna nahak wasagado ngaknanaba thaurang tawjaro aina yathang pirabani
ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯗꯟ ꯁꯦꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯝꯗꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯗꯥꯀꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯛ ꯄꯣꯛꯇꯕꯔꯥ?" ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ." ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯀꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦꯗꯥ, ꯕꯤꯙꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯀꯣꯟꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ." ꯃꯗꯟ ꯁꯦꯟ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯛꯂꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛꯇꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ." ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯟ ꯁꯦꯟꯁꯨ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗꯇꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯝꯗꯇꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯔꯥ? ꯃꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯗꯟ ꯁꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯔꯅ꯭ꯌꯗꯩꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ? ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯀꯣꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ." ꯁꯣꯝꯗꯇꯅ ꯑꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯕꯔꯥ? ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯊꯟꯇ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ." ꯁꯣꯝꯗꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ?" ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯐꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯤꯄꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯤꯒꯥꯔ ꯔꯁꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯀꯣꯛꯄ ꯕꯣꯟꯗ ꯁꯖꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯄꯨꯏꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ." ꯁꯣꯝꯗꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯆꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯇꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯗꯟ ꯁꯦꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯩꯗ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯗꯟ ꯁꯦꯟꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯊꯨꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯥꯀꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯇꯥꯟꯅ ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯣꯝꯗꯇ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯒꯦ? ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯎ." ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ." ꯕꯦꯇꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯗꯥꯀꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯕꯤꯀ꯭ꯔꯃꯥꯗꯤꯇ꯭ꯌꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯙꯔꯃ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯙꯔꯃ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯛꯅꯅꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯙꯔꯃ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯇꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯙꯔꯃ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯪꯒꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯗꯕ, ꯙꯔꯃ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯂꯧꯕꯅ ꯃꯊꯧꯅꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜ ꯎꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜꯒꯤ 8ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫